Manitoba, 5'8" sophomore, number 7, Kenna Waldrop. At middle libero, 5'10" freshman, number 8, Madison Tickler. At middle hitter, 6-foot sophomore, number 22, Brianna Brandt. At middle libero, 5'10" sophomore, number 24, Maggie Richetta. And at libero, 5'3" sophomore, number 2, Carly Kobiman. The head coach for the Skyhawks is Jay Howell, assisted by Abby Cox and Bailey Howell. The officials for tonight's match are Julie Beck and Becky Blank. The line judges are Kevin Scott and Guido Sarducci. Stats for this match: Sauk Valley was the home team on the scoreboard, Kankakee the guest. Again, Sauk Valley the home team, Kankakee the guest. Point, Skyhawks. for the Green Cavaliers. Goal for number Point, Cavaliers. Point. Go, go, go. Kill for Interior Moquah, point Cavaliers. Holt Cavaliers. Cavaliers. Timeout, Fox Valley. First and set, Cavaliers. Point, Cavaliers. Kill for the Big Green, point Cavaliers. Ace for Kennedy Rooster, point Cavaliers. Kill for Alyssa Pignatello, point Cavaliers. Time out. Point, Cavaliers. Best response ever.